Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, 27 Ocak 2 Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili kovalar, güneş burcunuzda sizin döneminiz. Bu hafta doğan tüm kova burçlarımızın da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Sevgili yükselen kovalarımız, evet, güneş yükselen burcunuzun üzerinde ve yılın en önemli dönemi sizin için, çünkü burcunuzda bir yeni ay doğacak. Haftanın ilk 2 günü ay Oğlak'ta, kapanan fazla. Bu bir dinlenme dönemi, şöyle bir içe yönelme dönemi, güç toplama dönemi. Çarşambadan itibaren ise ay artık Kova'da ve üstelik Merkür de Kova burcuna geçecek çarşamba günün ilk saatlerinde. Dolayısıyla enerjiniz hem duygusal hem zihinsel hızlanıyor. Çarşamba günü 29 Ocak'ta öğleden sonraki saatlerde 9 derece Kova burcunda yeni ayımız doğacak. Yeni ay yeni umutlar, yeni hedefler, yeni başlangıçlar anlamına geliyor. Ve bu yeni ay Jüpiter'den de güzel bir açı aldığı için bence iyimser bir yeni ay,